Sokphaio. Belai belai. Chini block ni member bo tongo, chini borom gwnang. Chini media rokno, tini je chwng, tam hinai, tini Bel Sosti ni din, Hindu rokni Durga Puja ni Bel Sosti ni dino, o Bel Sosti ni dino ang ei parao, Purbo Singichora Gausoba, o VC o ang agi kok rilangman tongo je ang election paikhai ani salary jeta wngnai abo ang ekta bosor distribute khainai. Er moddhekhane gap wngwi kisa late thangkha. Hingkhe tini ang Basaibari o 27 jona bakha, oro 21 jona distribute khai kwlangkha. Ang jeta chukmani obo ang rikha. Total 48 jona rijakkha tini. Tei ang nainai jonogonni bwswk samung khaimano maya, haiphano ani tei bisiktam moto tongkho, bisiknwi to paiyakho. Haiphano o bisiktamni bisingo ei elakani borokrokni sujug subida ebong jeta bipod, borok bo onek obab, obijog ebong lama twini o somosto belai chwng prottekta gaosobano obo nukjak tongo. Lama sobche hamya, o lama rokno chwng bahai khe hamrinai, obo chwng nainai. Ar jara naitongnai borokno bo ang khulumo tini Bel Sosti ni din, ano ashirbad khaithun, ani sorir susto wngthun, obo joto thani ani khulumma yapharwi ang tinini o ani salary bakmani salo jotono no hambai yapharwi, jotono ani chobani chibai yapharwi o kok thaini samani orono mwthakha, hambai. Jara naitongnai borokno bo ang chobani chibai yapharo. Tini Bel Sosti ni din. Ang agi samani tongo, Halahali Asrambari o jodi vote jiti khai kwplai wngkhai, borokno ani bisani bata somosto gaosobo distribute khaina hinwi ang samani moddhekhane kisa wng tongkha. Gap wng thaka, aboni bagwi late thaka. Tini ang ei Basaibari, party office. Poschim Basaibari, ei Poschim Basaibari gaosobao 27 jonano ani je chuksak ang borokno tini gift rikha. Orthat tini Bel Sosti ni din hinwi pujani buna sai bungkha. Ani kok samani, agi election phuru kok samani abo bo wngkha, hai khlaiwi ang borokno ja pare, ang 27 jonano ri kwlangkha oro. Tabuk thanai ang tam hinai, Lathabari. Lathabari. Lathabari, Poschim Singisora, o gaosobo thanai, aro distribute khai, tarpore ang Agartala return khainai. Ang joto naitongnai rokno ani khulumma yapharwi, ano ashirbad khaithun, ang joto din ang MDC tongsak, ano kaham kwrwng tongthun hinwi ashirbad khaithun, jotono ang khulumma yapharwi ani kok mwthakha. Hambai. Ni bagwi chwng agio nokno sahorjak, je je borokno bwcharinai o gaosobao, gaosoba borokno twino bo ward o phunano bacharinai, obo norok settle khainai hinwi norokno sajak. Orthat chwng phai bono chairman ridi hinkhai, ulo khai chini leader rok se phai chairman chong twlangjak bwle, tabuk khai kok se khna liya. Aboni bagwi norokni uporo daityo rwjak. Nokni gaosobao bo, nokni member wngnai bo norokno, chairman wngnai bo norokno, samung khainai bo norokno wngnai. Tabuk o election jodi wngkha hwnkhe chini gaosoba jodi jitijak hwnkhe bini power alka. Tabuk khai chwng BDO ni tola ma tongo, abo khai nominee. Hwnkhe vote jitiwi ang je chairman wngkhai bini beton bo tongnai. Beton bo manai chairman ni, vice chairman, chairman bo beton bo tongnai. Abo ekta nidharon khaiya chwng sorkar rok ta. Boni bagwi chwng je kuno babe ei Basaibari gaosoba le ang sobche ang muchungo je norok birodhi dol kwrwi wngwi jiti thangkhai, Maharaj nongno alka babe special babe nongno puruskar rwnai. Je gausao bo birodhi dol kwrwi norok niji jiti thangkha pun hinwi announce khaijak khai, nongni a record tongnai, nongo gausabani chairman sabo wngnai, abo record tongnai, ei record hoine norok eta Maharaj ni pokho wngwi norok eta kaham ekta puruskar mannai. O Maharaj saklaijak. Boni bagwi ani pokhe obosi norokno ang hoito hazar hazar rang ri maya. Ani jeta chukchak ang tini eta tam hinai Belsosin din, pujani dino norokno ang ja rimani gift abo mwtai khulum drop phang thun. Amtwi hinwi je ang phaio, hinkhe tai tabuk norok oro 27 jon rwnai, ar Latha Kolobo 21 jon. Total 48 jonano rwnai. Tini, aboni pore next ang nainai, tei kisa tongkho, nini Behelabari bai tei kaisa tamsiko wngoni Bisumpara, Bidyabi, ei duita gausao ang rinani chesta khainai. Abswk si kok, ar norok thani ani obono kobongmung tongnai. Jodi kubui kubui no vote wng thang khai, norok jotono vote rinani bagwi chesta wngkha. Toni hamnikar baat bujala? Ha? Bujala na? Nai bujala? Acha, toni ke to. Neta kwbangma MLA, amtwi kwbangma borokno kok ri kwlangma nukha chwng. Chwng lai thangnai CPM rok 25 bosor chai thangkha, borok chongmari ni swkang chwngno vote ridi, ano vote ridi, ang vote kwplai hwnkhe nongno mwtwi khai rinai, nongno lama kaham twi him rinai, twi kaham nung rinai, current thang riya khainai, current sob somoi no tongnai, abo khe kwbangma borok kwbangma kok ri thangkha. Kintu chwng nukha, chongmari ni swkang to kwbangma borok, kwbangma borokno, kwbangma leader no kwbangma kok sapaio. Kintu mane chwng to tam hinani khathong khaja khai kha puar khai chwng kwplai khai bo rohoro chini ashram bari no hoite. Hai phano aboni pore khe kwplai wngmani pore khe chwngno kebo naiya, chwngno je kok ri kwlangma rok, o kok rokno borok kaisa phano puron khaiya. Abo hai mangno kwbangma bosor romwi chwng amtwi hai khe malai thangkha. Hingkhe baithang tabuk chini je tinini sakhi je chini borom gwnang chini MDC sir bo je kok ri kwlangmani je ADC chongmari ni swkang jodi ang kubuino chini bubagrani twidur nungbai Tipra Mothani wngwi je ang vote bachamani, o vote bachamo jodi kwplai wngkha khe ani bisani bata je MDC wngwi ang je bata mamani o bata je bini nine Halir Ashram bari o je jotto bisi kwlaimani bini kha suktwi bo kisa misa khai bini batano chubanani hinwi bo saklaima tongo. Hingkhe aboni bagwino chwng bono hambai ma rio. Ang jottono koinai tini je Basaibarini mo bisini bisingo bo tini bini batano bana thangwi tongo. Ang jottono koinai bini bagwi jottono pal khe kaisa yapha khoroknani bagwi. Belai belai hambai. Hingkhe abono naidi chwng kwbangma ang thajing saka kwbangma neta kwbangma party chwngno kwbangma thok kwlangkha. Kintu chwng tabuk aswk mane tamhinani 70 72 bosor kwchak kosom kuphur kwkhrang gulapi jotono phaiwi chwngno kok manwi kwlangkha. Amtwi hai khe kwbangma thokokjak sukha chwng tabuk thokokjakmang thokokjakmang mane kubui chini bwskang phai tongbo se chwng o kubuino sinina lungya amo hai chwng wnglai tongkha. Hingkhe ang abono kok kwchana muchungo chini bagwi tabuk kaisa kubui kwthar wngwi chini bubagra chini Tiprasa no chini kungthai bara no mwthangnai hinwi bo bwskang phaijak, chwng bono logi ma rilainai jotono pal khai, agi je thoknai to thokno kwlangkha, chwng bongni kokno to te mane abono mane.